Halo teman-teman, kali ini ketemu lagi dengan Bang Mamat Official. Nah, kali ini kita coba ngevlog naik truk ini ya teman-teman. Naik truk, ada telolet basurinya. Nah, ini truknya warna putih, dinaiki oleh Mas Azam. Nah, seru sekali ya teman-teman, truknya ada banyak lampu-lampunya. Dan juga ini ada eskavator juga, warnanya kuning, ada lampu-lampunya juga teman-teman. Nah, kali ini Mas Azam berbalapan ini, nah balapan dengan adik Rafa. Oke teman-teman, bagus sekali ya truknya teman-teman. Yang belum subscribe jangan lupa subscribe.